Dala ida tan ba Tatoli, parabéns ba imi-nia aniversáriu. Maibé keta haluha, Tatoli iha objetivu prinsipál ida atu eduka ita-nia povu liuhusi informasaun. Tatoli tenke sai ajénsia ne'ebé fó informasoens loloos no ajuda populasaun komprende informasoens sira ne'ebé akontese iha ita-nia rain. Labele haluha, povu matenek bainhira Tatoli lori nia misaun atu eduka povu liuhusi informasaun. Parabéns ba imi, parabéns ba ekipa hotu-hotu iha Tatoli, buka atu aprende nafatin, tanba ho neineik ita sei hetan kualidade di'ak iha futuru. Obrigadu barak.